פיין, אונז זעמיר דא מלכים ב' פרק י א, אונז האמיר ארויסגעטשעקט פאר א לענגערע תקופה, so מ'דארף דערמאנען די עולם ווי מ'האלט, מ'דארף זיך דערמאנען א שטיקל ווי מ'האלט. so די אמת איז מ'האט זיך אפגעשטעלט אין גאנץ א גוטע פלאץ, אפשר א פרק צו פרי, ניין, זעמיר גאנץ בסדר. so אונז האמיר געזען די מעשה פון יהוא, יהוא איז unique אז ער איז א מלך ישראל וואס איז א צדיק, ער איז א מלך ישראל וואס טוט רצון השם, ער האט באקומען א עקסטערע שליחות און זיין שליחות איז געווען מקיים צו זיין צו אויסצומעקן די lineage די בית אחאב, בית עמרי קען מען עס אפילו רופן, עס איז געווען פיר דורות פון פיר קעניגן פון אחאב, עס איז געווען עמרי, אחאב, יהואחז, יורם, יא דאס זענען געווען די פיר קעניגן. פיר קעניגן איינס נאכן צווייטן און דאס איז א מורא'דיגע position, ס'איז נישט דא צופיל אזעלכע, און אחאב איז, אונז זעמיר געווען זייער busy מיט אחאב פון זיינע חידושים וואס ער האט introduced אין כלל ישראל, בעל, אשירה, זיין ווייב איזבל, פיין, so די אייבערשטער האט צוגעזאגט על עוון נבות, אז ער האט געהארגעט נבות, אז ער גייט אויסמעקן, אליהו הנביא האט אים געטראפן דארט, אליהו התשבי ווי די נביא רופט אים דארט, איז האט אים געטראפן אין די כרם, און האט אים געזאגט דא גייסטו שטארבן, by the way אונז האבן אויסגעפונען אסאך שפעטער, אז דארט אין די כרם איז געשטאנען א certain מענטש וואס געהייסן יהוא און בידקר איז געווען מיט אים זיין זיין באדינער, so יהוא איז דארט געווען בשעת מעשה ווען אליהו הנביא האט געזאגט פאר אחאב אז דא גייסטו שטארבן און איזבל דארט שטארבן, למעשה יהוא האט מען געזען א מורא'דיגע זאך, יהוא איז געבליבן focused, איז געגאנגען אויף א crusade, ער האט אויסגעהארגעט גאנץ בית אחאב און אונז האבן מיר פרובירט משים לב צו זיין בשעת מען האט געלערנט די פרקים איינס נאכן צווייטן אז ס'גייט בהדרגה, ער גייט די circles ארום און ארום ווייטער און ווייטער השפעה, יעצט וואס איז וויכטיג צו וויסן, און ס'איז אויך נוגע וויכטיג אויף ווייטער, אפילו אונז האבן מיר געזען אז יהוא האט methodically, systematically אויסגעמעקט בית אחאב איז צוויי זאכן, ערשטנס די outer circles, rings קען מען עס רופן, איז די בית הבעל, יהוא האט גענומען אלע עובדי הבעל, אלע נביאי הבעל און געמאכט די גרויסע מעמד, יעדער איינער געדארפט האבן האבן א special uniform, יא די גאנצע מעשה, מען האט יעדעם איינעם פארברענט, געהארגעט, געשאכטן, דאס איז געווען, בקיצור, ער האט אויסגעהארגעט די בעל, ער האט מען האט צובראכן די עבודה זרות, מען האט חרוב געמאכט די בית הבעל, אבער וואס complicate די ענין איז אז די מלך מלך יהודה, וואס נארמאל מלך יהודה מלך ישראל ביז ביז די תקופה פון אחאב איז געווען א civil war, איז שוין אפילו נישט געווען קיין civil war, ס'איז געווען א schism, ס'איז געווען אינגאנצן אפגעטיילט, so די גאס מלך יהודה און מלך ישראל דאמאלס איז געווען א פראבלעם, אבער יהושפט וואס איז געווען א גרויסער צדיק א מלך יהודה, די זון פון א צדיק, א צדיק, א זון פון א צדיק, א צדיק בן צדיק, און ער האט געמאכט שלום מיט אחאב. so, ווי אזוי שלום גייט אויכעט איז אז זיין זון האט חתונה געהאט, און דארט איז די marriage געווארן intertwined בית יהודה און בית אחאב, און וועגן דעם ווען יהוא האט געהארגעט דעם מלך ישראל, האט ער אויך געדארפט הרג'נען מלך יהודה צוזאמען מיט אים, ווייל ער איז אויך געווען א אייניקל פון אחאב. און נישט נאר דעם מלך יהודה האט ער געהארגעט, נאך זיינע loyal מענטשן וואס זענען געקומען אים זוכן שפעטער, זיינע ברידערס האט ער אויך געהארגעט, ווייל זיי זענען אלע געווען by extension קרובים פון אחאב. אבער למעשה, איז דארף מען געדענקען אז עס איז דא א גאנצע בית המלכות אין ירושלים, וואס דארט זיצט א טאכטער פון אחאב, און דארט זיצט א טאכטער פון אחאב, און אייניקלעך, און דאס איז בעצם נאך אחאב'ס לעצטע stronghold, ס'איז נאך דא, יא again, יהושפט'ס זון איז געווען א איידעם ביי אחאב, אדער ביי אחאב'ס זון, און ממילא קומט די טאכטער, וואס אונז ווייס מיר הייסט עתליה, די עתליה לעבט אין ירושלים, איר מאן, איר זון, I'm sorry, איר זון, יא, איר זון איז געווען דער וואס יהוא האט געהארגעט צוזאמען, די עולם געדענקט אז יהוא יהוא האט געטראפן ביידע פון די קעניגן צוזאמען, ער איז געגאנגען באזוכן זיין פעטער, איז געווען complicated יחוס, איך געדענק שוין אפילו נישט, איז איז יורם, I'm sorry, יהואחז איז געגאנגען באזוכן זיין פעטער יהורם, אזוי געווען די מעשה? לאמיר צוריק גיין, סך הכל איין פרק דארף מען דא צוריק גיין, די מעשה איז געווען. יהורם מלך ישראל און אחזיה מלך יהודה. אחזיה מלך יהודה איז געגאנגען באזוכן זיין פעטער יהורם, so יעצט אחזיה מלך יהודה'ס מאמע, וואס איז א טאכטער פון אחאב, עתליהו, זי, עתליה, זי לעבט און זי וואוינט אין ירושלים. so. וואס טוט זיך מיט די שידוך אין שפט, ס'איז יהושפט'ס זון, נו, וואס די אחאב'ס טאכטער. נו, יהושפט'ס זון האט געהייסן יהורם. יהושפט'ס זון האט געהייסן יהורם. ער איז געווען איידעם ביי אחאב. ער איז געשטארבן. ער איז נישט געווען קעניג פאר צו לאנג. ער איז געשטארבן. האט ער אויסגעטשעקט. יא, האט ער אויסגעטשעקט. ער איז געווען קעניג זייער קורץ. זיין ווייב לעבט. זי וואוינט אין ירושלים. און אויב אונז קען, if we know anything about the women אין די משפחה, איז איזבל איז די בעצם, איזבל איז די דוגמא פון די, פון די אם המות. אבער יא, זי איז די דוגמא פון די, פון די wicked witch בעצם. יא, זי איז דער וואס, זי איז, זי איז דער וואס האט corrupted איר מאן. וואס? ווער איז קעניג יעצט? יעצט איז נישטא קיין קעניג. יעצט איז דא א vacuum. און וואס טוט זיך מיט זי? זי לעבט נאך? יעצט פרק י"א הייבט זיך דארט אן. so דאס איז די recap וואס מען האט געדארפט מאכן. און פיין. ועתליה אם אחזיה ראתה כי מת בנה. so עתליה די מאמע פון אחזיה האט געזען אז איר זון איז געשטארבן ותקום ותאבד את כל זרע הממלכה. so פאר איינער האט א דא דא א tremendous vacuum. יא דא איז דא א דא איז דא נישט נאר א טויטע קעניג, דא איז דא יעדער איינער וואס איז מסתם נאנט גענוג צו די קעניג וואס זיי זענען געווען אפשר די חברה וואס זענען געגאנגען באזוכן די קעניג און אים זוכן ערגעץ דארט וואס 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 יהורם האט געטראפן, נישט יהורם, וואס יהוא האט געטראפן אויפן וועג דארט ביים קרעטשמע, האט יהוא געטראפן אפאר חברה דארט און זיי געהארגעט, איז ס'איז דא א ריזיגע vacuum, איז עתליה, זי וויל נעמען advantage דערפון, איז ערשטנס זי הרג'עט אויס איר גאנצע משפחה, איר אייגענע משפחה, דאס איז standard protocol אין אין א וועלט ווי ס'איז דא conspiracies און מ'הרג'עט איינער דעם צווייטן, איז נישט דא קיין loyalty, נישט דא קיין משפחה, נישט דא קיין גארנישט, יא, קוק ליין די Twelve Caesars אדער any anything else אין די genre, איז ס'איז פול מיט backstabbings און פול מיט איז דאס איז דאס איז די מעשה, זי האט געהארגעט כל זרע הממלכה by the way which include אירע אייגענע אייניקלעך, ווייל די heirs to the throne זענען אירע אייניקלעך. יעצט קען זיין אויכעט אז ס'איז דא קינדער וואס יהורם האט געהאט פון אנדערע ווייבער וואס זענען נישט אירע אייניקלעך וואס זי האט זיכער אויך געהארגעט, אבער ס'איז דא דא ביניהם לכאורה פון אירע אייניקלעך אזוי ווי רשי זאגט, רשי זאגט נישט, אבער איינער אנדערש זאגט, דער רלבג, דורך געדענק איך געזען אויפן פלאץ, דער רלבג זאגט אז דאס איז בעצם נאך א קיום פון די נבואה פון אחאב, ווייל דא נאך דא אייניקלעך פון אחאב, גערעכט זענען אין בית יהודה און דאס, אבער למעשה זיי זענען נאך אייניקלעך פון אחאב, און זי, אוודאי זי זוכט נישט דא צו טון קיין מורא'דיגע הייליגע זאכן, אבער זי דורך איר רשעות און אכזריות און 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 power grab האט זי למעשה אויסגעפירט די נבואה אז עס גייט נישט איבערבלייבן פון אחאב גארנישט, ווייל זי האט געהארגעט אירע אייגענע אייניקלעך וואס זענען אייניקלעך פון אחאב. איז וואס זי האט דא געוואלט איז, זי האט דא געוואלט זיך לייגן אויפן בענקל, זי גייט ווערן די queen, און זי גייט פירן די מוסדות. און אויב איינער פרעגט דיך אויב כלל ישראל האט אמאל געהאט א queen, כלל ישראל האט אמאל געהאט א queen. און דא איז זי געווען א queen פאר א לאנגע צייט, לענגער ווי אונז אלע וואלט מיר געוואלט. נאר א queen, נו קיין, און איך רעד מלכות בית יהודה, דאס, ווי איז דא א queen? פיין, דאס איז בית שני, ס'איז א אנדערע מעשה. וואס? פארוואס יהוא איז נישט אריין אין ארץ יהודה? ס'איז א civil war, איך ווייס נישט, ס'איז א אנדערע ball game, אין זיין territory, אפילו דארט ווען ער האט געהארגעט דעם מלך, יא, ניין, איך מיין אויכעט, איך מיין אויכעט אז די נקודה איז אזוי, ווען דו גייסט אריין ביי יענעם, איז דעמאלטס בעצם שטעלסטו דיך אהער אלס די קעניג, right? יהוא איז נישט געווען politically motivated. ווען ער וואלט געווען politically motivated וואלט עס געווען א אינטערעסאנטע זאך צו טון. again, איך ווייס נישט צו ער וואלט עס געקענט טון. ס'קען זיין ער האט אליין פארשטאנען אז ס'דא זאכן וואס ער קען נישט טון. ווייל דו קענסט fight ן קעגן קעגן יענעמ'ס קעניג, קענסט יענעם אראפנעמען פון בענקל, אבער ס'דא א גאנצע ארץ יהודה וואס וויל דיך נישט, זיי קענען דיך נישט, און דו קענסט נישט fight ן קעגן א גאנצע פאלק. so, כ'ווייס נישט צו ס'וואלט געווען א קלוגע זאך מצד דעם צו טון בכלל. די נבואה איז נישט דאס קיינמאל נישט געווען. so ער האט געטון וואס ער, so ער האט געטון וואס ער האט געקענט טון, ער האט געטון, איך מיין, he gets A for effort. יא, he went above and beyond his calling. עתליה זי איז יא. וואס ווילסטו איך זאל טון? זי איז געבליבן, אבער ווארט, זי האט, מען גייט קענען פון איר, ווארט. איז עתליה אם אחזיה ראתה כי מת בנה ותקום ותאבד את כל זרע הממלכה. okay. יעצט ותיקח יהושבע, אה, so יעצט ווערן אונזער תשובות א געוואלדיגע צדיקת, אונז זעמיר איר שולדיג זייער אסאך, און דאס איז יהושבע, עס איז א פרוי וואס האט געהאט די קאפ אויפן פלאץ די ריכטיגע צייט, און פארשטייט זיך דא דא צוויי פרויען וואס ארבעטן איינס קעגן דעם צווייטן, so זי איז די antithesis פון עתליה, so דו האסט דא יהושבע בת המלך יורם. אחות אחזיה, so זי איז, again, זי איז לאו דווקא א טאכטער פון עתליה. ס'קען זיין זי איז, ס'מוז נישט זיין. Right? וואס איז זי? זי איז אחות אחזיה. So זי איז, זי, זי קען אדער יא אדער נישט זיין א טאכטער פון פון עתליה אליין. איז זי, וואס איז זייער אינטערעסאנט דא איז, כל זרע הממלכה וואס איז געשטאנען אין די פריערדיגע פסוק, imply ט אפשר אפילו די פרויען אויכעט. אבער דעמאלטס איז נישט קלאר פארוואס יהושבע איז געבליבן לעבן. מען מוז זאגן אז זי האט נאר געהארגעט די זכרים ווייל די זכרים זענען competition צו זיין די heir to the throne, meaning פרויען, חוץ דעם וואס איז מען טאר נישט ממליך זיין א פרוי, אבער עס איז מקרב אחיך, whatever, אבער חוץ פון דעם אז מען טאר נישט ממליך זיין א פרוי, naturally גייט עס נישט געשען, right? ס'גייט נאר געשען אין אזא circumstance ווי איינער טוט, ווי איינער האט די personality, וואס איינער איז א טאכטער פון איזבל וואס האט די געוויסע DNA צו grab ן די power און actually hold on to it, וואס דאס דאס איז דאס דאס דארף אסאך כשרון, ס'דארף אסאך charisma, ס'דארף אסאך רציחה, אכזריות, ס'דארף האבן איזבל'ס personality דאס צו קענען טון, און איזבל'ס טאכטער האט עס געהאט, אבער נארמאלע מענטשן האבן דאס נישט, so נארמאל דיין threat אויב דו ווילסט מאכן א power grab דארפסטו הרג'נען אלע heirs to the throne וואס זיי זענען זכרים, און ממילא וואס זי האט דא געטון איז זי געהארגעט אלע זכרים. So יהושבע וואס technically איז א טאכטער, אבער יהושבע האט מען האט מען געלאזט ווייל זי איז א איז א מיידל, זי איז א זי איז א טאכטער. יעצט יהושבע איז מבואר זי איז די ווייב פון די כהן גדול, so זי האט די כתר כהונה כתר מלכות, זי איז ממש מורא'דיג. So זי איז יהושבע איז חתונה געהאט צו יהוידע כהן גדול, די כהן גדול הייסט יהוידע, אונז גיימיר דארפן קענען די נאמען, אונז גיימיר האנדלען מיט דעם די נעקסטע תקופה. So די כהן גדול הייסט יהוידע, א גרויסע צדיק, איז יהוידע איז חתונה געהאט צו יהושבע. יעצט, יהושבע, again, איז א שטיף טאכטער, לכאורה, פון עתליה. Right? זי איז א שוועסטער פון די מענטש, פון סיי פון אחזיה, meaning אחזיה איז דער וואס איז יעצט געהארגעט געווארן, און סיי פון א certain יואש וואס אונז גיימיר זיך יעצט באקענען מיט. ס'איז דא דא א baby וואס איז נאכנישט קיין יאר אלט וואס הייסט יואש. א יונגעלע. די יונגעלע איז א prime target. יא ער איז ער איז א target יעצט. און מ'האט געהארגעט אלע זיינע I don't know ברידערס, nephews, פעטערס, whoever. אה. So אים גייט מען הרג'נען. יהושבע האט שנעל געכאפט די baby, זי האט גענומען ותקח יהושבע בת המלך יורם אחות אחזיה את יואש בן אחזיה, די זון פון אחזיה, דהיינו איר nephew, meaning אחזיה האט א זון, א heir to the throne, האט מסתם אנדערע קינדער, עתליה'ס אייניקל. Okay, so דאס איז עתליה'ס אייניקל, ווייל אחזיה, די עולם איז confused? דאס איז נישט אזוי confusing. די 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 מעגסט נישט, די you don't count. וואס? נאכאמאל? זאג וואס באדערט דיך. לאמיר עס מאכן זייער simple. לאמיר עס מאכן simple. ס'דא יורם, יורם'ס ווייב הייסט עתליה. זיי האבן א קינד וואס הייסט אחזיה. Why you so confused? עס קען נישט יעצט זיין מעשה? Fine. No, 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 her son was killed by יאי. זי געהארגעט איר אייניקלעך. אה, דאס איז שוין מער פארשטענדליך. How old is your oldest? יאי, so לאמיר פארשטיין, די עולם איז קלאר אין די מעשה? ס'קען זיין. זי געהארגעט יעדער איינער וואס איז דארט. יעצט again, לאמיר פארגעסן נישט אז יאי האט שוין געהארגעט. יאי האט געטראפן אין די, אויפן וועג האט ער געטראפן א bunch פון חברה אחי בני המלך. ער האט געטראפן א bunch פון חברה וואס זענען, וואס זענען, וואס זענען related צו אחזיה, צו יורם. So יאי האט שוין געהארגעט א bunch פון די חברה. Right? So זי, אבער זי האט נאך מסתם אייניקלעך. Fine. איז לאמיר גיין ווייטער. יאי איז טאקע נישט דארט. יאי איז נישט דארט. So וואס זי האט דא געטון איז, איז עתליה האט געהארגעט אלע זרע ממלכה. יהושבע וואס איז, וואס איז א step daughter פון די wicked witch, יא, א whole bunch כיוונים מען קען דא גיין, אבער let's stick to נביא, איז איז, וואס? אחזיה? וואס? אחזיה איז געהארגעט געווארן דורך יאי. יא. ווי ביסטו? יא, יהיוחז, ווער רעדט פון יאיר יעצט? ניין ניין ניין, אונז רעדן פון א אנדערע בית המלכות. אונז גיימיר צוריק צו יהודה. פיין. איך מיין מ'דארף אנהייבן נאכאמאל. וואס? איך מיין ווער רעדט פון אים יעצט? א tremendous amount פון מענטשן זענען געווארן טויט אין די לעצטע צוויי פרקים. פיין, so יעצט לאמיר גיין ווייטער. ווי זעמער אונז דא? so, גייען מיר צוריק צו אונזער wicked witch. so יעצט האמיר דא עתליה. עתליה, איר זון איז געהארגעט געווארן דורך יהוא. פיין. זי, לאמיר נישט פארגעסן ווער זי איז, זי איז א טאכטער פון אחאב. פיין. פיין. so זי איז א שלעכטע פרוי. יעצט, זי, איר זון איז געהארגעט געווארן, און זי וויל מאכן דא א power grab. וואס זי טוט דא איז, זי הארגעט יעדער איינער וואס האט א potential צוצוקומען צו די throne וואס יהוא האט איבערגעלאזט. פיין. איצטער קומט איר שטיף טאכטער און נעמט די נעמט די baby, וואס די baby איז again דער וואס ראטעוועט איר איז איר מומע, און דער וואס וויל איר הרג'נען איז איר באבע, איז זיין באבע, I'm sorry, זיין זיין מומע האט אים געראטעוועט פון זיין באבע וואס האט אים געוואלט הרג'נען. איך פיל ווי ס'איז אזויפיל פשוט'ער אין די פסוקים און איך מאך עס סתם complicated פאר גארנישט. לאמיר גיין ווייטער. איז פיין, איז א מורא'דיגע מצב, נאר דא אריינקוקן וואס דא גייט שטיין, ותקח יהושבע בת המלך יורם אחות אחזיה את יואש בן אחזיה, ותגנוב אותו, זי האט גע'גנב'עט, אינמיטן נאכט אפשר געגאנגען צו עפעס א crib ערגעץ, זי האט גע'גנב'עט מתוך בני המלך המומתים, איז די בני, די imagery קען מען דאס אנקוקן אז כאילו ס'איז דא בני המלך המומתים, ס'איז דא בני המלך וואס כאילו איז א pile פון טויטע קינדער, איך ווייס נישט ווער ווייסט, ממש א horrific picture דא, אבער אדער פון די, אדער זי האט אים גענומען פון די קינדער וואס מען גייט הרג'נען, I guess מען האט געשמועסט אז מארגן גייט מען דא מאכן א massacre, אדער מען האט שוין אנגעהויבן systematically הרג'נען אלע potential קינדער, און זי האט אים גענומען מתוך בני המלך המומתים וואס זענען געווען אויף די ליסט, און זי האט אים גע'גנב'עט, ואת מניקתו, און זי האט גענומען אויך די מניקות, און זי האט אים באהאלטן בחדר המיטות, אין די bedroom. ויסתירו אותו מפני עתליה ולא המות, זי האט באהאלטן יואש, דער baby פון א יאר אלט מיט זיין מינקת, אין די חדר המיטות, אזוי אז עתליה זאל נישט קענען דאס. לאמיר ליינען די נעקסטע פסוק און צוריק קומען, ויהי אתה בית השם, ס'איז געווען מיט איר, meaning, יואש איז געווען צוזאמען מיט יושבע אין די בית השם, מתחבא שש שנים, ועתליה מולכת על הארץ. so, יעצט חדר המיטות על פי הפשט וואלט געמיינט אז עתליה האט נישט קיין ביזנעס צו זוכן גארנישט אין יושבע'ס bedroom. meaning יושבע אפשר ווען זי וואלט ווען געהאט א זון, קען זיין זי האט נישט קיין זון, ווען זי האט א זון איז I guess יא דא וואס צו זוכן דארט. אבער לאמיר זאגן יושבע האט נישט קיין זון, איז ער finished. יושבע איז נישט קיין threat, נישט קיין heir to throne, אפילו ווען יושבע by the way, אפילו יושבע האט א זון איז ער א כהן, איז ער א כהן, האט נישט קיין שייכות, איז א כהן, ער גייט ווערן כהן גדול, האט גארנישט מיט, ער איז נישט קיין, ער איז נישט מזרע, ער בכלל נישט פאסט נישט צו זיין א מלך יהודה. אין ישראל וואלט ער געווען א מחותן, אין מלך יהודה דארף מען א רעכטע אייניקל פון בן דוד, האט נישט קיין שייכות. אה, זייער גוט, דאס איז די ווארט. יושבע נישט אויף די radar, נישט איר, נישט אירע קינדער, קיינער נישט אויף די radar. ממילא, וואס זי האט געטון איז, זי האט גענומען די מינקת, זי האט באהאלטן די מינקת מיט די baby יואש אין איר bedroom, קיינער קומט נישט דארט אריין, בסדר גמור. מען האט געווארט ביז זי האט זיך בארואיגט, מען האט איר ארויסגענומען, מען האט ארויסגענומען פון איר bedroom, מען האט אריינגענומען אין די בית המקדש. פארוואס אין די בית המקדש? בית המקדש ווערט געפירט דורך די כהנים. די כהן גדול happens to be יושבע'ס מאן. so דאס איז א מורא'דיגע arrangement. so ס'איז דא עפעס א צימער אין די בית המקדש, וואס? א nursery אין בית המקדש. יא, מ'האט געמאכט א nursery אין די בית המקדש, און חזל זאגן, נישט נאר דאס, חזל זאגן אז די חדר המיטות וואס ווי זי האט באהאלטן לכתחילה איז די קדשי קדשים. און ס'איז א מורא'דיגע זאך. basically אז, ס'איז א מורא'דיגע, ס'איז ממש א מורא'דיגע הייליגע זאך. basically וואס יושבע האט געטון איז, יושבע האט געוואוסט אז מ'גייט איבעראל זוכן, די איינציגע פלאץ ווי I guess מ'גייט נישט זוכן ווייל פארשטייט זיך נישטא גארנישט דארט, נישטא קיין מענטשן דארט, מ'האט נישט קיין רעכט, בזאת יבא אהרן אל הקודש, איז זי האט אים באהאלטן מיט איר מינקת אין די קדשי קדשים, ביי די ארון, איר זעט? אזוי ווי שמואל. שמואל, חזל זאגן אז מ'דארף לייגן אתנחתא, שמואל שוכב אתנחתא, בהיכל השם השם ארון אלקים, יא, מיט עיין שם שם. אבער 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 דא זאגן פארקערט, דא די פשטות איז נישט אזוי, דא די פשטות איז חדר המיטות איז אין יושבע'ס חדר המיטות, חזל זאגן ניין חדר המיטות מיינט I guess אלס די המשך, און ס'קען זיין אז ער האט געוואוינט דארט גאנצע זיבן יאר אין די קדשי קדשים. דארף זאל מען אריינברענגען וואס מען דארף אריינברענגען. יעצט by the way מען לויפט דיך נאך דארפסטו אויך אריינלויפן אין די קדשי קדשים. יא? סתם אזוי. עס איז אבער אבער דא איז א מורא'דיגע זאך. ס'איז דא א מהריל וואס זאגט, עס איז געווען א מעשה ביי א ברית, אז די baby האט אנגעהויבן בלוטן, עס איז נישט געווען דארט קיין זאך צו stop ן די בלוט, האט מהריל געזאגט מען זאל אראפנעמען די ווימפל פון די ספר תורה, עס איז געווען אין אשכנז, האט מען נישט געהאט אזוי ווי מען האט היינט, אז מען לייגט עס ארויף, מען האט ארומגעוויקלט די ספר תורה, עס הייסט עכט, אין לשון הגמרא הייסט דאס גלילה, יא? דאס מיינט גלילה, יא? so דאס איז די, מען האט ארומגענומען די ספר תורה מיט א ווימפל, און און די מהריל האט געזאגט מען זאל נעמען די דאס צו stop ן די בלוט, די עולם האט געמאכט אזא דאס, האט די מהריל געזאגט אן ברית מילה, ערשטנס ברית מילה מורא'דיג הייליג מורא'דיג whatever, אבער אן דעם, ס'איז פיקוח נפש, וואס עס גייט בלוט וואס וועסטו טון? okay דאס איז שוין א סגולה, דאס איז אנדערש ווי די מהריל. wow אינטערעסאנט. על כל פנים איז דאס אוודאי האט מען געמעגט טון, און און חוץ דעם וואס מען האט עס געמעגט טון, איינמאל מען האט שוין געמעגט טון איז א מורא'דיגע הייליגע זאך, שטעל דיך פאר איינער וואס, איך ווייס נישט ווי לאנג, צו ער איז געווען די גאנצע צייט אין די קדשי קדשים, אדער יושבע האט געוואוינט אין די בית המקדש campus, די כהן גדול וואוינט אין די בית המקדש בעצם, שטייט אין רמב ם, די בית המקדש וואוינט אין די בית, די כהן גדול וואוינט אין די בית המקדש. יעצט די בית המקדש האט אלע מיני פלעצער וואס האבן אלע מיני קדושות, עס זאל נישט זיין קיין פראבלעם מאכן א לוויה, יא ער וואוינט דאך דא מיט א ווייב, יא so ס'איז, די כהן גדול דארף האבן א ווייב, by the way ס'איז א מורא'דיגע נקודה, יא, ביי אונז איז א דגוש אז די כהן גדול דארף האבן א ווייב, להוציא מליבם, יא, א כהן גדול מוז האבן א ווייב, אן דעם איז נישט גוט, וכי בבדו בת ביתו, איז איז די כהן גדול וואוינט ערגעץ אויף הר הבית מיט זיין ווייב אין די בית המקדש campus, און דארט איז יושבע'ס חדר המיטות בעצם. יעצט, so על פי פשט האט מען געזאגט די חזל זאגן אז אין אנהייב האט מען אריינגענומען קדש קדשים נאכדעם איז ויהי איתו בית השם אין די בית המקדש campus איז דארט געווען האט יואש זיך מיט זיין מניקות האבן געוואוינט און עתליה מלכת על הארץ קענסט דיך פארשטעלן ווער? עתליה? זאג מיר ווער גייט איר נישט לאזן? נאכאמאל, ערשטנס איז מסתם דא loyalists, מענטשן וואס זענען געווען loyal צו די צו די פריערדיגע קעניג, אייביג האט די פריערדיגע קעניג loyal מענטשן, so עס איז מסתם דא מענטשן וואס זענען. גערעכט, so קיינער, זי דארף קיינעם נישט בעטן, ווער גייט שטיין אין איר וועג? זי האט יענעם געהארגעט. ער פרעגט נישט איר בעצם, ער וויל וויסן וויאזוי טאקע שייך אז זי האט עס געקענט טון, obviously she had a lot of backing. Why did she have a lot of She has to be intimidating enough. She has to be intimidating enough. בסדר. Call it whatever you want. בשנה השביעית, so 7 יאר איז זי מלכת על הארץ. 6 שנים איז מען, נישט 7, 6 יאר איז זי מלכת על הארץ. מען גייט פון א baby וואס איז א האלבע יאר אלט, נאנט צו א יאר אלט. בשנה השביעית שלח יהוידע, איז שוין 7, קען מען שוין אנהייבן רעדן וועגן די מלך. Again, דאס איז א שטיקל א סוד פאר גאנץ בראד. So, וואס מען זעט דא לכאורה איז, again, to keep such a secret, איך ווייס נישט וויאזוי מען האלט אזא secret. Meaning, again, איך בין נישט desperate גענוג, אבער די זאך איז אזוי. So יהוידע, די אמת איז. ווי ווייסט מען אז ער איז געווען א האלב יאר און מ'האט אים אוועקגענומען? ווייל מאך די חשבון, שוין זען די חשבון איז זייער קלאר. So, יעצט, די אמת איז, ווער געדארפט וויסן? יושבע, יהוידע, די מניקות, די יעצט די מניקות קען אויך נישט ארויסקומען פון די hiding place. So okay, so ס'מוז נישט זיין, די אמת איז ס'מוז נישט זיין, ס'מוז נישט זיין אז מענטשן האבן געוואוסט, דאס איז די אמת, ס'מוז נישט זיין מענטשן האבן געוואוסט. יעצט, ס'איז גראדע משמע מורא'דיג שטארק קיינער האט נישט געוואוסט, קוק אריין, בשנה השביעית שלח יהוידע ויקח את שרי המאות, ער האט געברענגט די שרי המאות לכורי ולרצים, so ער האט געברענגט די שרי המאות וואס זיי זענען געווען אין טשארדזש פון די כורי און פון די רצים, דאס איז פארשידענע צו law enforcement צו special forces, כורי ווען ס'שטייט אין די כרתי און פלתי איז כורי איז די כתיב פאר כרתי, ווען ס'שטייט כרתי אז בניהו בן יהוידע איז געווען על הכרתי ועל הפלתי, צוריק אין אנהייב מלכים א' שטייט אז בניהו בן יהוידע איז געווען על הכרתי ועל הפלתי, איז שטייט דארט די כתיב איז כורי, ס'איז נישט כרתי, איז איז די כורי וואס מ'רעדט דא פון איז לכאורה אזא מין כרתי און פלתי, א געוויסע special forces אדער געוויסע police force אדער אדער army force וואס דאס איז געווען די די כורי און די רצים. So ער האט גערופן שרי המאות, basically גערופן גוטע veteran seasoned warriors, ויבא אותם אל בית השם, ער האט זיי אריינגעברענגט אין די בית המקדש, ויכרת להם ברית. און ער האט געמאכט מיט זיי א ברית, וישבע אותם בבית השם, so ערשט האט ער געמאכט מיט זיי א ברית, basically זיך צו מאכן זיי loyal צו אים, און מען האט זיך דארט געמאכט א שבועה בשם השם, איינער וואס נעמט א שבועה איז איין זאך, איינער וואס נעמט א שבועה אין די בית המקדש איז א גאנץ אנדערע זאך, וישבע אותם בבית השם, בבית השם קען מיינען אויך במי ששיכן שמו בבית הזה, יא, דאס גוף איז א שבועה, יא, so, יא, מען דארף אפילו נישט קיין נקיטת חפץ ווען מען מאכט א שבועה אין די בית המקדש, איז איז מען האט געשוואוירן אז א ברית, און נאכדעם וירא אותם את בן המלך, דאס האט געדארפט זיין די most shocking, וירא אותם, די דראמא, די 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 וירא אותם בן המלך, קוק, קיינער, יעדער איינער מיינט אז בית דוד איז אויסגעמעקט אינגאנצן, נישט דא קיין זכר פון בית דוד, דא איז דא א אייניקל, די heir to the throne איז דא, ער לעבט, ער איז דא, אין די בית המקדש, און פיין. יעצט, וואס טוט מען וועגן דעם? דארף מען גלייבן? גלייבן אז וואס? ער איז דער כהן גדול ערשטנס. און גלייבן. אין בית המקדש האט יעצט באשוואוירן. יא, ער האט זיי באשוואוירן, ווי קומט אריין דא דאס? ער. ער האט מסתם געכאפט אז ס'איז אים. ער האט אויסגעזען אזוי ווי זיין טאטע, וואס איז איז אזוי. יא, ער איז אייניקל פון אחאב טאקע. פיין. איז ויצום לאמור, אזוי, זה הדבר אשר תעשון. השלישית מכם, אה, די פסוקים זענען זייער שווער צו לערנען, אבער לאמיר עס, so, לאמיר עס פשוט, זיין פלאן איז געווען אזוי. ער האט גענומען א, ער האט גענומען די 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 עולם דארט, איז אזוי, ס'איז דא באי השבת, באי השבת מיינט אז ס'איז דא, ס'איז דא יוצאי השבת און ס'איז דא באי השבת, יעדער איינער ווייסט דא כ"ד משמרות כהונה, און יעדע וואך אנדערע בית אב, so יעדע וואך גייט אריין און ארויס איין משפחה פון דינען אין די בית המקדש. די וואס גייען ארויס הייסן יוצאי השבת, די וואס קומען אריין הייסן באי השבת. יעצט, so ער איז די כהן גדול, so זיין loyal force זענען די כהנים, right? זיי זענען די חברה וואס גייען ארבעטן פאר אים. so, די, וועגן דעם אויך, ער האט דא די די פלאץ, איז די בית המלך און די בית השם זענען adjacent איינער צום צווייטן. so, וואס ער, דאס איז זיין פלאץ ווי ער איז דא דאס. so וואס ער טוט איז אזוי, ער נעמט א דריטל, so ער ער לאזט נישט די כהנים אהיים גיין, די כהנים פון די קומענדיגע שבת טארן נישט אהיים גיין, meaning די כהנים פון די וואך גייען נישט אהיים גיין די שבת, די כהנים פון נעקסטע וואך וועלן שוין דא זיין, און ער מאכט א force וואס באשטייט צוויי דריטלעך פון די כהנים פון די פריערדיגע וואך, איין דריטל פון די כהנים פון די קומענדיגע וואך, און זיי גייט מען אוועק שטעלן אין strategic locations, און זיי גייען protect ן, זיי גייען serve ן אלס bodyguards פאר די קעניג, די נייע קעניג, און פון דא און ווייטער רופט מען אים די מלך, סתם ער איז די de facto מלך, יא, דאס איז בעצם, און אזוי רעדט מען וועגן אים, אז ער איז די מלך, מען גייט אים דא protect ן, so מען גייט מאכן א force ארום אים, און גייען watch ן יענע טיר, און גייען watch ן יענע טיר, און גייען watch ן יענע טיר, און מען שטעלט ארום די בית המקדש, און נאכדעם, נאך יעדער איינער האט זיין פלאץ, גייט מען מאכן חצוצרות, ער גייט זיי מאכן, גראדע by the way, ער גייט באקומען א זאך וואס איז unique, וואס פיר מענטשן, פינף מענטשן אין גאנץ תנך האבן, און דאס איז אז ער גייט נמשח ווערן אלס א מלך, ער גייט ווערן נמשח, און מ'גייט מאכן א גרויסע מצב, און דאס גייט ארויסשלעפן עתליה פון איר situation, און און נאכדעם גייט מען האבן א געוויסע showdown. so דאס איז די פלאן. so לאמיר עס פשוט ליינען אינעווייניג, ס'איז אביסל שווער. וואס? יא. so ויצום לאמר. זה הדבר אשר תעשון השלישית מכם, א דריטל פון ענק באי השבת, דהיינו, א דריטל פון די force וואס מ'גייט יעצט deal ן, וואס זיי גייען זיין פון די באי השבת, ושומרי משמרת בית המלך, און זיי גייען watch ן די מלך. ער האט גענומען 100 מענטשן. ניין, ער האט גענומען שרי המאות, שטייט נישט וויפיל. יעצט איז אזוי, והשלישית בשער סיר, והשלישית בשער אחר הרצים, ס'איז דא דא דריי groups, איין שלישית זענען שומרי משמרת בית המלך, איין שלישית איז בשער סיר, בשער סיר איז אפשר שער מזרחי וואס דארט האט מען געזאגט סיר טמא, אזוי זאגט רשי, אז דארט קען מען נישט, רשי זאגט אזוי? איך האב עס געזען אפשר אין רדק. יא. איז אין די דריטע group איז זיי זענען אין די שער אחר הרצים. דאס איז א שער וואס דארט איז א אנדערע שער פון די עזרה. so דאס זענען דריי שערים. ושמרתם את משמרת הבית מסך. און זאלט עטס אפהיטן משמרת הבית מסך איז אפשר ליינען ממסך, meaning פון destruction. בית גאים יסח השם. so, so again, לאמיר ליינען די נעקסטע פסוק, ושתי הידות בכם כל יוצאי שבת, צוויי דריטלעך, צוויי portions זענען פון די יוצאי שבת, שומרי משמרת בית השם אל המלך. so ס'קען זיין, ניין, so ס'קען זיין דא, כ'מיין ס'דא א מחלוקת וויאזוי מ'לערנט די פסוקים, צו ער האט גענומען די באי השבת און צוטיילט אויף דריי, יא, meaning קען זיין אזוי איז פשוט'ער צו ליינען, ער האט גענומען די באי השבת, ס'דא דא דריי groups, דריי דריטלעך, צוויי דריטלעך יוצאי השבת, איין דריטל באי השבת, די באי השבת האט ער צוטיילט אויף דריי, א דריטל א דריטל איז היט משמרת בית המלך, א דריטל בשער סיר ואַ דריטל בשער אחר הרצון. וואס ביסטו צומישט? ער איז נישט קיין אייניקל פון אחאב. ער איז נישט קיין אייניקל פון אחאב? ניין, ווייל עתליה איז נישט געווען קיין טאכטער פון אחאב. וועם איז געווען א טאכטער פון? געווען א טאכטער פון יהורם. יהורם? ניין נישט נישט יהורם, עתליה בת עמרי. עמרי איז אחאב. עמרי איז אחאב. ס'איז בת עמרי בת אחאב. בת אחאב בת עמרי. אחאב'ס טאטע געהייסן עמרי. און ער איז דער ראש, אזוי ווי מ'זאגט בית דוד אויף דוד. יא, זי איז, ס'איז מבואר אז זי איז א טאכטער פון אחאב. על כל פנים איז, לאמיר דא, ווי זעמיר אונז דא? again, so וואס איז די פלאן? די פלאן איז אז ס'דא מ'גייט צוטיילן די group אויף דריי, און איינע פון די דריטלעך גייט מען צוטיילן אויף נאך דריי. right? so, מ'רעדט דא פון די כהנים. צוויי דריטלעך פון די כהנים וואס גייען אריינקומען, וואס גייען ארויס, די שתי ידות, זענען יוצאי השבת. די כהנים פון די וואך וואס גייען ארויסגיין די וואך שבת, זיי גייען דא בלייבן. און וואס גייען זיי טון? משמרת בית השם אל המלך. די צוויי דריטלעך, דאס איז די עיקר force, וואס זיי גייען זיין stationed אין די בית המקדש צו watch ן די מלך. אבער די אנדערע דריי דריטלעך זענען צו היטן דריי טירן אין די דאס, איינס איז שומרי משמרת בית המלך, און די אנדערע איז שער סיר, און די אנדערע איז שער אחר הרצון. okay, so אזוי אזוי זעט מיך אויס די פסוקים, again מ'קען ליינען די פסוקים זענען זייער שווערע פסוקים, מ'קען עס ליינען אויף פארשידענע אנדערע אופנים, אבער די עולם פארשטייט די idea? פיין. גייען מיר ווייטער, והקפתם על המלך סביב, איר זאלט ארומרינגען דעם מלך איש וכליו בידו, יעדער איינער מיט זיינע כלים, והבא אל השדרות, און איינער וואס קומט אריין דא אין די אין די אין די אין די אין ענקער ranks, אין ענקער שורות, שדרות איז כאילו די, אין ענק האבן ענק אלע נאמען שורות, right? so דא שורות פון soldiers, און ביי יענע שער, און ביי יענע שער, און ביי יענע שער, ארום די מלך ארום און ארום, און anyone that tries to penetrate ענקער שורות, איז יומת. און ויהי את המלך בצאתו ובבואו, ווי די קעניג גייט, at least I guess אין די ערשטע period of time, איז ענק זענען אין זיינע bodyguard, so ווי ער גייט נעמט מען מיט די גאנצע גרויסע contraption, יעדער גייט דארפן נעמען זייער פלאץ, ווי די מלך גייט גייען ענק מיט, again ס'איז funny מ'רעדט א מלך, מ'רעדט דא פון א זיבן יעריג קינד וואס וואס איז נאך אפילו נישט מלך בעצם, meaning ער איז מלך as birthright, אבער אבער ס'איז דא דא איינער אנדערש וואס that's pretending אז זי איז מלך, so. ווי זעט מען אז ער איז זיבן יאר אלט? כ'האב נאך אלץ נישט געזען אז ער איז זיבן. דו גלייבסט מיך נישט? אבער דו גלייבסט מיך? okay, די עיקר איז אז דו גלייבסט. פיין. גיי קוק פרק י"ב פסוק א'. פיין, על כל פנים, אבער מ'האלט נאכנישט דארט. איז והקפתם על המלך סביב איש וכליו בידו והבא אל השדרות יומת והיה את המלך בצאתו ובבואו ויעשו שרי המת כל אשר צוה יהוידע הכהן ויקחו איש את אנשיו יעדער איינער גענומען זיינע מענטשן וואס האט געדארפט זיין מיט אים באי השבת און יוצאי השבת יעדער איינער איז געווען די באי השבת די יוצאי השבת די דריי דריטלעך די דריטל וואס האט זיך צוטיילט אויף דריי so ס'איז געווען דא בעצם פינף אנדערע פיר אנדערע forces איינס האט באשטאנען פון צוויי דריטלעך פון יוצאי השבת נאכדעם איז געווען די באי השבת וואס האט צוטיילט אויף דריי, און יעדער איינער איז געגאנגען ווי ער האט געדארפט גיין, ויבואו אל יהוידע הכהן, און יעדער איז געקומען, ויתן הכהן לשרי המת את החנית, ואת השלטים אשר למלך דוד, אשר בבית השם. so דוד המלך האט געהאט אין די בית המקדש, האט ער געהאט די געווער פון דוד המלך, אדער ס'איז געווען בכלל א storage פון, so ס'איז משמע דא אז ס'איז געווען א storage פון געווער וואס דוד המלך ווען ער האט געוואנען זיינע מלחמות האט ער גענומען די האט ער גענומען יענע געווער און ער האט עס געלייגט ערגעץ ער האט עס מקדיש געווען צום אייבערשטן whatever ס'איז געווען אין די בית המקדש ס'איז געווען דארט א גרויסע יענע געווער וואס האט געקאנקערט יא so דארט למעשה יהוידע דער כהן גדול again ווי האט מען באהאלטן אלע אוצרות אין די בית השם און ממילא האט ער access דערצו איז ער האט דאס ארויסגענומען. ויעמדו ירצה איש וכליו בידו מכסף הבית הימנית עד כסף הבית השמאלית למזבח ולבית על המלך סביב. so די חברה האבן געהאט ranks, גאנצעטע שורות דארט, שרי המאות, קרי, רצים, בואי שבת יוצאי שבת, קען זיך נישט פארשטעלן, די גאנצע בית המקדש איז געווארן basically א war zone, און יעדע טיר איז געווען גע cover ט, די מלך איז געווען אין די center, ארום און ארום מיט bodyguards, און א כהן גדול וואס שטייט איבער די גאנצע מערכה, די כהן גדול'ס ווייב וואס זי איז בעצם באקומט די קרעדיט פאר די גאנצע זאך, שטייט ביי די פענסטער מסתם, זי watch ט און שעפט נחת, און און ניין, יושבע. I guess די army איז משועבד צו די מלך, so די קענסט נישט ויוציא בן המלך את בן המלך ויתן עליו את הנזר ואת העדות, מ'האט אים געלייגט א קרוין אויפן קאפ, מ'האט ארויסגענומען די ספר תורה, ס'איז געווען א ספר תורה אין די קדשי קדשים וואס משה רבינו האט אליין געשריבן, מ'גייט תמיד שוין באגעגענען די ספר תורה נאך אביסל, איז דער ספר תורה, משה רבינו ספר תורה, מ'קען זיך נישט פארשטעלן, דער משה רבינו ספר תורה, משה רבינו ספר תורה האט מען געגעבן יעצט, א מלך קומט מיט א ספר תורה, right? והיו עמו וקראו כל ימי חייו, און ממילא מ'האט גענומען א ספר תורה, די הייליגסטע ספר תורה וואס מ'קען נאר נעמען, again, וימשחהו, וימליכו אותו, ואת ה, דאס איז די עדות, וימליכו אותו, וימשחהו. מען נאר מושח א מלך ווען ס'איז דא א פראבלעם. so די ערשטע מלך מ'דארף מושח זיין ווייל דאס איז meaning דאס איז שאול מיט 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 דורך שמואל הנביא. אבער דוד המלך מ'דארף מושח זיין ווייל ס'איז געווען א א א מעשה מיט מיט שאול. שלמה המלך מ'דארף מושח זיין ווייל ס'איז געווען א מעשה מיט אדוניהו. יאיר מען געדארפט מושח זיין ווייל יאיר האט געהאט א מעשה מיט זיין boss. דא דארף מען אים מושח זיין ווייל דא איז דא א מעשה מיט עתליהו. איז עתליה ממילא דאס מ'איז נאר מושח א מלך. נארמאל א מלך איז א birthright. דו ביסט געבוירן, ביסט די heir to the throne, ביסטו די מלך. אבער ווען ס'איז דא א when it's brought into question דעמאלטס דארף מען מושח זיין די מלך, דא האט מען מושח געווען די מלך, אבער נישט נאר מ'האט מושח געווען די מלך, מ'האט מושח געווען די מלך, מ'האט אים געלייגט א קרוין, איך ווייס נישט וועמענס קרוין ס'איז, די הארץ וויל זאגן אז ס'איז דוד המלך'ס קרוין, פארוואס? ווייל אזוי, פארוואס מ'האט דאך ארויסגעברענגט דוד המלך, מ'האט ארויסגעברענגט חנית השליט מיד דוד, איך וויל זאגן אז ס'איז דוד המלך'ס קרוין, הלוואי קען איך אזוי טרעפן אז ס'איז דא עפעס א קרוין. יא, ס'מוז זיין דוד, איך קען נישט זען אז דאס זאל זיין דוד איינעם אנדערש קרוין. יא. so, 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 אונז גיימיר, אונז גיימיר שוין זאגן. איז, איז נאכדעם האט מען גענומען די ספר תורה, משה רבינו ספר תורה, יא, האט מען גענומען משה רבינו ספר תורה, און, יא, חזל זאגן, הנזר הוא העדות. אה, so ס'איז עפעס א קרוין, קען זיין מ'רעדט טאקע פון דוד המלך'ס קרוין. so חזל זאגן אז ס'איז דא דא א קרוין וואס וואס אויב ס' fit, דאס איז א special קרוין. און די קרוין ארבעט אזוי, אויב ס' fit דיך ביסטו קעניג. און אויב ס' fit דיך נישט, ס' fit נאר איינער וואס וואס ס'פאסט פאר אים. איז משהו כזה, אה. איז און ממילא איז דער נזר איז די עדות. פיין, אבער אונז זעמיר לערנען ביידע פשטים. על כל פנים, זעמיר מכוון געווען אז דער נזר איז זיכער א special נזר. ס'איז דא דא א נזר מיט מיט א ספר תורה פון משה רבינו, און א משיחה, און פאר אזא זאך קען מען נאר טון צוויי זאכן, ויכו כף ויאמרו יחי המלך. That's it. אין לך יחי המלך גדול מזה. ס'דא דא א יחי המלך, ס'דא דא א קעניג וואס טראגט א קרוין וואס האלט משה, ער איז 7 יאר אלט, יא? איז 7 יאר אלט, ער האלט, ער האלט משה רבינו'ס ספר תורה, ער טראגט דוד המלך'ס קרוין, ער שטייט אין די בית המקדש, קוק די imagery, יא? ס'דא שירות שירה, ווייל די עולם איז ready פאר א fight, יא? so די עולם איז דא ready, ס'דא דא ביי יענע טיר, יענע טיר, יענע טיר, ס'דא special forces דא אין די בית המקדש, יעדער איינער מיט זיין דאס, ער שטייט אינמיטן אזוי, אוי ס'איז אזוי שיין. פיין, ותשמע עתליה את קול הרצון העם, עתליה הערט, עתליה הערט noise, ותבוא אל העם בית השם, איז דא noise, און זי קומט, זי קומט אריין אין בית השם, ותרא והנה המלך עומד על העמוד כמשפט, so דארט איז געווען א עמוד וואס איז געווען special פאר די מלך, וואס I guess מוצאי שמיטה האט ער געליינט, פון די עמוד האט ער געליינט די ספר תורה, יעדער איינער ווייסט אז הקהל האט די מלך געהאט א מצוה, ס'איז א מצוה המלך, די לעצטע מצוה אין די תורה, אז א מלך זאל ליינען די פרשת ספר דברים, מוצאי שמיטה, איז געווען א עמוד, דארט איז די מלך געשטאנען, דאס איז געווען א special פלאץ ווי די מלכות בית דוד פלעגן שטיין, זיצן, יא, אין ישיבה בעזרה אלא מלכות בית דוד בלבד, בקיצור, ער איז געשטאנען דארט על העמוד, כמשפט, אזוי ווי די מלך דארף, והשרים והחצוצרות על המלך וכל עם הארץ שמח, מ'האט שוין איינמאל אלץ איז געווען set up, האט מען שוין געקענט אריינרופן מענטשן, און ס'טוט זיך ירושלים האט געקאכט, ותוקע בחצוצרות, עתליה read the reading on the wall, the writing on the wall, ותקרע עתליה את בגדיה, ותקרא קשר קשר, conspiracy conspiracy, דא דא א גרויסע conspiracy, ס'איז צרות. ותקרא און זי האט געשריגן קשר קשר, קשר מיינט א conspiracy. so זי האט זי האט געשריגן basically ווידערשפעניגערס whatever. דאס איז איר אייניקל, יא? דאס יא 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 יא. by the way, ס'איז נישט נאר איר אייניקל, ס'איז די ערשטע מאל אין איר לעבן וואס זי זעט די אייניקל. meaning די ערשטע מאל די לעצטע. זי איז זיכער אז די קינד איז טויט, right? ס'איז unbelievable. ס'איז די ערשטע מאל, אזוי ווי מ'האט פריער געזען דארט אז יהוידע ווייזט די כהנים, יהוידע מאכט א ברית, א שבועה, קיינער ווייסט נישט פארוואס, און יעדער איינער ווייסט קומט עפעס דראמאטיש, און ער ברענגט ארויס און ער זאגט, יא, קוק! און די עולם קען נישט גלייבן אז ס'איז דא, עתליה האט זייער א ענדליכע מאמענט, אבער זי ווייסט וואס קומט. ויצו יהוידע הכהן, יעצט יהוידע הכהן איז די boss, און יהוידע הכהן by the way איז ממש מורא'דיג מ'האט היינט געלערנט אין די דף די ענין אז כל המגדל יתום בביתו כאילו ילדו, ווייל די יתום וואס איז definitely א יתום, די די יואש, יהוידע איז ממש זיין טאטע, יהוידע זאגט אים, יהוידע פירט אים, יהוידע איז אים מחנך ממש פון אלף ביז ת', חוץ דעם איז יהוידע האט אים ממש ממש געראטעוועט, עס איז ממש סתם כאילו ילדו, אבער על כל פנים ויצו יהוידע הכהן את שרי המאות פקודי החיל ויאמר אליהם, הוציאו אותה מבית לשדרות, נעם איר ארויס פון די אלע lines דא, נעם איר ארויס פון די גאנצע פלאץ, והבא אחריה המות בחרב, און anyone וואס קומט נאך איר meaning to back her up, איז הרג'ע anyone וואס קומט איר באגלייטן דא, וועגן דאס זענען פראבלעמאטישע מענטשן. שלעפ איר ארויס פון די בית המקדש, זי גייט דאך זיין א נבילה אין אפאר מינוט, מטמא באוהל. so נעם איר ארויס, און נאכדעם קען מען טון וואס מען קען טון, כי אמר הכהן, אל תומת בית השם, זאל זי נישט געהארגעט ווערן אין די בית המקדש און מטמא זיין די בית המקדש, אונז זוכן מיר נישט דאס, און ממילא נעם איר ארויס, anyone איז אזוי, anyone וואס follow ט איר, דארפסטו הרג'נען אויפן פלאץ, ווייל דאס דאס קענסטו נישט, דו האסט נישט די, דו קענסט נישט focus ן, ווען דו האסט א actual threat קענסטו נישט יעצט focus ן אויף הלכות טומאה וטהרה, אבער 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 זי טראג ארויס, אויב איינער גייט איר נאך איז הרג'ע. וישימו לה ידיים, מ'האט געמאכט פלאץ, מ'האט איר ותבוא דרך מבוא הסוסים, בית המלך, ותומת שם, מ'האט איר ארויסגענומען דורך די טיר בית הסוסים, איך ווייס נישט וואס דאס איז, די מבוא בית הסוסים, ס'איז עפעס א טיר זעט זיך אויס, און וואס גייט צו די בית המלך לכאורה, און מ'האט איר דארט געהארגעט. ויכרות יהוידע את הברית בין השם ובין המלך ובין העם. איז דא דארפסטו פארשטיין, כלל ישראל איז אין א שווערע מצב. כלל ישראל האט געהאט עתליה אלס א קעניג די לעצטע 6 יאר, זי איז נישט געווען קיין צדיקת, איז איך ווייס נישט וואסערע עבודה זרה איז לכאורה מסתבר צו זאגן זי האט reintroduced אחאב'ס עבודה זרה, זי האט במסורה פון איר מאמע און פון איר זיידע דער גוי דארט אין צור און פון אחאב, זי האט דא געמאכט א חורבן די לעצטע פאר יאר, איז פריער האט מען געזען אז יהוידע האט געמאכט א ברית מיט די מיט די מיט די מענטשן ארום דא, דא יהוידע האט extended די ברית, יעצט האט מען א מלך און ווייסט אז די מלך מיט די בית המקדש איז איין זאך, איז דא האט מען reintroduced אז כלל ישראל זאל זיין ערליך, כלל ישראל זאל זיין וואויל, און ויכרות יהוידע את הברית בין השם ובין המלך ובין העם להיות לעם להשם, ובין המלך ובין העם, צוויי ברית'עס, איין ברית פון די מלך און די עם מיט די אייבערשטער, און איין ברית צווישן די מלך און די עם, אז זיי גייען זיין געטריי צום קעניג. ויבואו כל עם הארץ בית הבעל, סאו זעסט דאך ס'איז געווען א בית הבעל, וואס עתליה לכאורה האט געבויט, איז געווען דארט א בית הבעל, און ויתצו, מ'האט חרוב געמאכט את מזבחותיו ואת צלמיו שברו היטב ואת מתן כהן הבעל הרגו לפני המזבחות, און וואס איז דער מתן מתן כהן הבעל? so דער רד"ק זאגט אז מתן איז די נאמען פון א מענטש וואס ער איז כהן הבעל, הרגו לפני המזבחות, אים האט מען אויך געהארגעט דער כהן, וישם הכהן פקידות על בית השם, און די די יעצט אז מען האט פאררוקט ווער ס'קען אהיים גיין ווי אהיים גיין יא מען האט נישט געלאזט מענטשן איז דאס האט מען back to normal די בית המקדש איז צוריק נארמאל די בית הבעל איז חרוב מתן איז טויט עתליה איז טויט נישט דא קיין problems יעצט הייבט מען אן פון פריש מען גייט צוריק אין די בית המקדש דא א ברית בין השם ובין העם ס'איז דא א ברית בין השם ובין המלך ס'איז דא א ברית בין המלך ובין העם ס'איז מחיה ויקחו שרי המאות ואת הכרי ואת הרצים ואת כל עם הארץ ויורידו את המלך מבית השם ויבואו דרך שער הארצים בית המלך וישב על כסא המלכים. וישמח כל העם והעיר שקטה ואת עתליה המיתו בחרב בית המלך. gorgeous. די imagery דא איז ממש unbelievable. so מ'נעמט ארויס די מלך פון די בית המקדש, ווייל סוף כל סוף די בית המקדש, ער באלאנגט נישט דארט. בית המקדש באלאנגט פאר יהוידע. בעצם דאס אז ער איז דארט איז א בדיעבד, ער באלאנגט צו זיצן אויף דוד המלך'ס בענקל, און ממילא האט מען אים גענומען, יעצט אז מען האט ארויסגענומען עתליה, מען האט ארויסגענומען אפרים, יעצט די גאנצע עולם האט באגלייט יואש פון די בית המקדש אריין אין די בית המלך, מען האט אים אוועקגעזעצט אויפן שטוהל וישב על כסא המלכים, ער איז געזעצן אויף דוד שלמה המלך'ס בענקל, מסתמא געווען מער impressive ווי דוד המלך, און מען האט אים אוועקגעזעצט אויף שלמה המלך'ס שטוהל, און ער טראגט די קרוין, מסתמא האט מען עס צוריקגעלייגט דארט אין די safety deposit box, יא פיין, מען לייגט א קליינע דאס, על כל פנים איז מען ברענגט אים און און ס'איז מורא'דיג והעיר שקטה. עס איז sound דא ווי די נביא זאגט די עיר שקטה די ערשטע מאל אין 6 יאר. ס'איז שטיל, ס'איז רואיג, things are back to normal, די בית המקדש function ט נארמאל, און עתליה המיתו בחרב בית המלך. וואס איז די חרב בית המלך? גולית'ס שווערד? וועמענס וואס איז בחרב בית המלך? ניין, okay, דא שטייט עס. פיין, איז דאס איז דאס, און מארגן וועט מען ממשיך זיין. עס איז beautiful, עס איז ממש beautiful. וואס bother ט דיך? יא. Okay, so לאמיר זען, לאמיר מארגן אביסל מעיין זיין אין דעם ענין, און פיין.